Bantu bakuthi siyaniqwalisela into eyi-one, Mission featuring Dokotela Flow. Ebafethu, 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 into eza-crazy qho. What I can say ebantwini, neli lakhe ilinki linyoleni, ninyole qho. Ebafethu sesithi 60 lo mjita, le ngoma lisandophuma le, but bane-60 views, so meaning that yhu nje nishota nibe bayi-40 nenze laa 100, laa 1000. Umjita abethe ngo-1K. Let's gun for 1K nantsika uDokotela noMission, abafo bethu. Dokotela, I'm not sure, thuba liba khona ndizawuke ndiyogqitha phaa. Naxa wenza u-live I might make time, but let me start with Mr Carter, ntwana yam. It's beautiful to see ama-artist e-developa because the resources are accessible. Bekudala bentswempu abantu, is that amathuba nje ngathi ezi resources bezingekho. Thank you kodwa for those who avail them, thank you.